Wonnerschéine gudden Owend. Hei ass Télévisioun Steesel mat der Emissioun vum fënnefte Juni 2018. Als éischt fänke mer u mam Charity Run an dono geet et weider op de Sportsdag 2018. Schéine gudden Owend hei zu Steesel um der sechster Editioun vum Charity Run, déi vun der Jugend-, Sport a Loisirskommissioun organiséiert gëtt. De Parcours huet dëst Joer erëm 2,4 Kilometer an de Ravitaillement gëtt an Ugrëff vun der Joyce gemaach. D'lescht Joer hate mer e Benefice vun 2.896,67 Euro an der Faveur vun de Luxrollers konnte maachen. Duerfir hoffe mer, dass der dëst Joer och erëm vill Tier packt a gutt laaft bei deem schéine Wieder. Vill Spaass! Och dëst Joer war erëm déi beléifte Journée de la Nature. Chance haten d'Schoulkanner vun Steesel an Heeschdref mam Wieder. Am Bësch haten sech déi verschiddenst Atelieren amenagéiert fir de Kanner d'Natur méi no kommen ze loossen. Dat heescht, wat si elo do maachen, dat ass, si bauen déi méi déck. Dat ginn da lauter esou kleng Réier, wéi Der se elo hei och gesitt. An déi Réier, déi stinn e bësse schif. An dat ass extra geduecht, fir wann si dat elo mat Hunneg fëllen, dass den Hunneg net hei erëm op de Säite kann erauslafen. A wann, wann Der et elo riicht hat, kënnt Der et enke sou duerch d'Rei ginn. Et sinn och nëmme Plastiksbeien drop. Da kënnt Der iech et enke ukucken. Net fale loossen. Dono goung et dann op de wuelverdingte Kascht, wou d'Gemengenaarbechter sech all Méi ginn haten, fir déi sëllege Kanner an hir Enseignanten ze bekäschtegen. De Päischtsalon an de Kiermesconcert, dat gehéiert alles zum Kiermesweekend zu Steesel. Vill Spaass! Et war esou ëm Päischten, stung alles an der Bléi, an d'Villercher déi songen hir Lidder spéit a fréi. Du rifft de léifste Kinnek all Déier op e Fest am gringe Wald zesummen, an 't koumen all seng Best. Dat war, Jeanne, déi alljährlech Aleedung zu dësem Vernissage. Madame Presidentin vum Syndicat d'Initiative, Här President vun de Lëtzebuerger Naturfotofrënn, léif Membere vun den Naturfotofrënn, ënnert hinnen och e puer Steeseler, De Monique an Jean-Paul Schmit, Roland Schockweiler, Michel Lamesch, Anne Schroeder an ech weess net déi aner Memberen allegueren, ech géing iech félicitéieren fir Member ze si vun esou engem bedeitende Veräin, vun esou engem gudde Club, vun esou engem, vun esou enger kompetenter Equipe, déi haut eng Kéier méi erëm nees hiert Kënnen, hir Kompetenz, hiert Talent ënner Bewäis gestallt huet hei zu Steesel. Wéi gesot, bei Geleeënheet vum Ufank vun der Steeseler Kiermes, Päischtkiermes hei zu Steesel, Naturfotofrënn, wësse mer wat fir eng grouss Ekipp dass dat ass, déi elo grad scho qualifizéiert hunn. Et ass och net fir d'éischt, dass se hei zu Steesel sinn. Ech ka mech erënneren, 2015 hu se hei zu Steesel hiren 20. Anniversaire mat enger formidabeler Ausstellung hei gefeiert. D'lescht Joer ware se och hei. fir eng Ausstellung ze maachen an et huet mech och gefreet fir elo ze héieren, datt Der och nach dëst Joer schonn ugefrot hutt fir am November eng Ausstellung hei ze maache mat Äre flotte Wierker. Am November hutt Der dat gefrot. Ech wollt do dorun erënneren, well wa mer November soen, dat kënnt Der Iech och vläicht virmierken, wann och d'Musek Iech interessiert, Dir sidd jo lauter Artisten a Künstler, da kënnt et sinn, datt d'Musek och Iech géing interesséieren. Den 13 November hu mer d'Chance an d'Geleeënheet hei zu Steesel d'Musikkapelle vun der Bundeswehr vun der Bundesrepublik Däitschland hei ze hunn an der Sportshal, wou d'däitsch Militärmusek e Concert gëtt. Och dann der Madame Presidentin vum Syndicat, vun der Kulturkommissioun an de Schäffen, de Représentant vum Schäfferot, Gudden Owend. Gudden Owend Iech alleguer. Merci, datt Der esou vill komm sidd. Och eis Memberen, déi sech dann den Owend gewisen hunn. Et ass ëmmer schéin, op Steesel zréckzekommen. Wéi Der gesot hutt, et ass net déi éischt Kéier, datt mer komm sinn. Mir si elo praktesch abonnéiert, fir all Joer hei ze kommen, wéi ech dat gesinn. Säit 2015 hu mer eben och eisen Festival hei gehat. Eis 20 Joer hu mer hei gefeiert. An eben och eis Best of-Ausstellung probéiere mer dann, wann et dann nëmme geet, mam Accord do weiderkommen, probéiere mer déi dann all Joer hei ze weisen, well et ass wierklech. Eng Plaz, d'Galerie hei am Duerf, déi phänomenal ass. D'Anrichtung ass immens, de Kader ass immens, fir Naturfotoen do ze weisen, d'Kënne vun eise Memberen eben hei ze weisen. Voilà, déi heiten Ausstellung, déi war elo e bësse méi spontan entstan wéi déi, déi mer elo ëmmer ugefrot hunn an de leschte Joren, well dat war elo op Initiativ u sech vun och eise lokale Vertrieder, Dir hutt se genannt, besonnesch wat dem Jean-Paul Schmit ze verdanken, datt mer elo hei um Päischtsalon sinn. Voilà, elo virun engem Mount ongeféier war et, wou mer da elo eben och den Accord kruten hei, oder d'Invitatioun fir hei ze kommen. An dunn hat mer natierlech elo nit direkt eng Ausstellung prett vun eise Memberen, fir alles do elo zesummen ze kréien, war e bësse kuerz. An dunn hu mer den Appell ebe gemaach bei de Memberen an voilà, do war elo eng Ausstellung fäerdeg vun de Biber, déi gouf am Ausland elo gewis, wat och elo flott ass. Ech weisen se dann och eben fir d'éischt hei zu Lëtzebuerg. Voilà, d'Steeseler Gemeng ass eben do och gutt zentral geleeën, fir dat dann hei am Land ze maachen. A voilà, dunn hu mer dat kombinéiert mat dem Här Felten, deen dann och eben elo leider den Owend sech entschëllege léisst. De Roland Felten ass op Helgoland an der, wësst wou dat ass, dat ass momentan ganz interessant fir Vullefotografie. Wat en do fotograféiere gaang ass, si Vullen an et sinn Dëlpessen. déi e fotograféiere gaang ass, et si Mierdëlpessen, Basstölpel op Däitsch genannt. Voilà, also dofir ass en haut och nit do. Dat heescht, hie preparéiert schonn déi nächst Ausstellung, mat deene Vullen dann eben prett ze kréien. Kein Schwein ruft mich an, keine Sau interessiert sich für mich. Solange ich hier wohn, ist es fast wie Hohn, schweigt das Telefon. Kein Schwein ruft mich an, keine Sau interessiert sich für mich. Und ich frage mich, denkt gelegentlich jemand mal an mich? Den Zustand find ich höchst fatal für heutge Zeiten nicht normal, wo jeder nur darüber klagt, das Telefon an Nerven nagt. Ich trau mich kaum. Erziehung. Amen. Panem de celum praesetisti eis. Omne dilectamentum inseamentem. Oremus. Deus, qui nobis um sacramentum mirabile passionis tu memoriam reliquisti, tribue quisimus, ita nos corporis et sanguinis, tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis suscite sentiamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Jungfrau vom Heiligen Geist empfangen hast. Begrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, den du, Jungfrau, vom Heiligen Geist empfangen hast. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt in der Stunde unseres Todes. Amen. Jo, et net laang stéieren an net ze vill laang stéieren, mee ech géing Iech awer bieden, fir vläicht e puer Minutten opzepassen. Här Generalvikar, Dir hutt eis erëm eng Kéier déi grouss Éier gemat, fir dëst Joer erëm an d'Rita-Valens-Prozessioun ze kommen. Här Paschtouer, Här Paschtouer och vun der Kathedral, Dir Hären Dechen a Geeschtlech alleguer, Här President vum Kiercherot, Kolleeginnen a Kolleege vum Schäffen a vum Gemengerot, Här President vun der Chorale mat de Sängerinnen a mat de Sänger, Looss Iech gutt schmaachen, Dir hutt bestëmmt eng, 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 Är Stëmm muss dat elo hunn, Här Madame Presidentin vun der Harmonie mat de Musikanten a Musikanten, Kommandant, Kolleg Kommandant, Kommandant vun de Pompjeeë mat de Pompjeeën allegueren, déi haut erëm am Asaz waren. Léif Museker vun Alles Blech, Dir Dammen an Dir Hären, léif Kiermesinvitéen och nach allegueren. Mir sinn um Enn vun dem Kiermesweekend. Mir hunn eis haut erëm traditionell afonnt, fir den Afloss ze maachen. Also et ass nach net ganz Schluss, mee mir ginn lues a lues zum Enn zou vun dësem Kiermesweekend, wat sou eng Traditioun ass. Dat gëtt ëmmer ofgeschloss mat der Peter-Wellens-Prozessioun, wou vill Leit derbäi waren. Och dee Weekend, dee ganz déck besat war. Mir hunn de leschte Freiden, de leschten Donneschdeg ugefaange mam Päischtsalon. Dat ass dunn weidergaange mam Hämmelsmarsch, d'Harmonie am Asaz war Samschdeg an e Sonndeg mam Kiermesconcert. Mir haten awer och nach e Sportsevenement dës Joer e Samschdeg den Owend, wou déi Steeseler Dammen d'Coupe de, pardon, Champion vu Lëtzebuerg gi sinn an de Basket och eng realiséiert huet fir déi Competitioun allegueren déi ze gewanne waren gewonnen huet. Hinnen vun hei aus Félicitatiounen. Si hunn et fäerdeg bruet fir e Landesrekord, selbstverständlech de Rekord och vu Steesel, Landesrekord opzestellen, dee wahrscheinlech imbattabel ass, dee wierklech ganz schwéier ass fir ze iwwertreffen. Mir sinn och haut zesummekomm fir eis ze ënnerhalen an erëm positiv Conclusiounen aus deem Weekend do ze zéien an och ze soen, dass mer an Zukunft wäerten esou weiderfueren. Ech fir meen Deel géing allegueren deenen Aktiv, déi aktiv un dësem Weekend deelgeholl hunn an zur Realisatioun deelgeholl hunn, villmools Merci soe fir Ären Asaz, fir Är Begeeschterung an och fir Äert Entgéintkommen. An och ganz besonnesch haut deene Leit Merci, déi och nach haut am Asaz sinn, déi vun der Gemeng, déi e schwéiere Weekend haten, déi ëmmer do waren, déi ëmmer bereet waren, fir déi Organisatioun an déi Festlechkeet hei ze gestalten. Dëst Joer bleiwe mer net hannert der Gemeng, fir och ganz ofzeschléissen. Mir ginn an de Kultursall an de Centre Prince Guillaume. Da wësst Der Bescheed. Et ass net wäit fir dohinner. Ech hoffen, datt et och net ze wäit ass fir erëm. Dat ass ëmmer méi schwéier. Wéi gesot, Iech alleguer e Merci, déi haut hei sinn, déi och de Kiermesweekend gehollef hu gestalten. Wënschen Iech nach e freedegt Zesummesinn hei an och en agreabelen Nomëtteg. Dir Dammen an Dir Hären, villmools Merci. Dat war eis Emissioun Nummer 262. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.